hethau'n ddiwrnod rhyngwladol y merched, a ninnau yn gweld y rhyfel erchill yn Rhwgwain, gadewch yn ei wrando ar ddyfyniadau gan fenywod enwog ar draws y canrifoedd. Ydych chi'n cofio hanes Milana? Y ferch y gafodd ei saethu yn 2012 pan oedd yn 15 oed. Dyma ei eiriau hi. Dydw i ddim eisiau cael fy ngofio fel y ferch a gafodd ei saethu. Hoffwn gael fy ngofio fel y ferch a safodd i fyny. Yfan Teresa, os nad oes gen ym heddwch, mae hynny oherwydd ei bod wedi anghofio ein bod yn perthyn un gilydd. Eleanor Roosevelt, nid yw'n ddigon sôn am heddwch, mae'n rhaid credu ynddo. A nid yw'n ddigon credu ynddo, mae'n rhaid ymdrech i i'w gyrraedd. Beth am eiriau Maya Angelou? Mae casineb wedi achosi llawer o broblemau yn y byd, ond nid yw casineb wedi datrys unrhyw broblem eto. Gadewch yn ei gyd am rentawe oedi i feddwl am y drigolion Ukraine, pobl o bob oedran sy'n dioddef. Gadewch yn ei gyd gael y dawder i sefyll dros yr hyn sy'n gyfiawn a gweddio am heddwch. Efengyl tanefedd o red dros y byd.